Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po sa RPN DZKI alas 9:36 ninaga. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag ka ninyo ngamin. Welcome sa to pong programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan in Miyerkules, September 2022. Iribanan kita about 11 o'clock in the morning sa pag-urlay-ulay ka napapanood natin mga nyan aldaw pag-resibikan mga report tali sa mga karonda. Ansa ko yung mga partner sa technical, ansa ko yung idol. Yaon digdi si Engineer Charlie Binaobra. Ansi gisan ang gwapo. Sa information si Karondang Rodel Cesar. Sa transmitter site, Engineer Felix Lagrimas. Yaon naman po, dumaan, ansa to yung maskuladong PSG si Tony Saison. Inasendong Karonda, Joey Habana Lim. Nagapaabot ng good morning sa kabos ng mga nakatutok ko niyan sa Radyo DZKI. And sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Ayaw duman sa transmitter, Engineer Joanna Dibilla. Happy birthday po sa may mga kumpleanyo. May you have many more birthdays to come. Sa mga nagmamahal, enjoy lang kamo. Nagmahal, nasaktan, naglasing, nahulog sa kanal, lalong nasaktan ang iba. And duman po sa Mag-Aragom na masilibrar kan sa endang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po. Sana magdana yan liputok na iribanan kan mga Mag-Aragom. Palawigon ang pagpasensya kan lambang saro. Dahil bali nga Andres Desaya. Ang importante, mayong ribok ang Mag-Arago. Pagsabing maglabana, ang sabi ka ni Bang Mister, suway kin suway,
Sabay koragrit. Saway ko no si Wai. An pula sa puti. Migla ba na? Yan. Huwag ba kayo ng sendo pong mga misis? Sa mga alkalde, local chief executive, good morning. Oy, digdi daw sa Rinconada, Barati Untaning, good morning. Ang mga local chief executive and sanggunian bayan panglunsod members. Siring man po ang mga department heads, gabos na mga empleyado. Regular man o kaswal kan mga yaon po sa gobyerno, good morning. Bawal po ang mga nakasimangot ha, remember. Pagka mo po yaon sa serbisyo sa publiko, ang mga empleyado dapat dawa gura no kapagal. Dapat pirmi pong naka-smile. Bawal ang nakasimangot sa mga yaon po sa lado kang gobyerno. Ay lalo na sa mga politikong tao ha. Bawal po ang nakasimangot. Yan ang sa endong kadaugan. Dawa gurano kapagal, dawa gurano ka konsumisyon na. At least naka-smile pa man. Ingawaw naka-smile. Yan ang importante sa tao saka sa mga yaon sa gobyerno. Dahil maging suplado, dahil man maging suplada. Dahil yan ang nakakaraot po sa sendo. Uy, may 10 utos para maging masaya sa buhay pala. Ano matutong makontento sa kung anong meron ka. Sa bagay, tama mananggan. Ani ba kaya garo naaanggot po sa mahal na Diyos ta? Ano man yata inilang itina sa kuya kan sa kuyang kagurang na. Dapat matuto kang makontento sa kung anong meron ka. Tama man eh. Number 1 yan. Number 2, maging positibo palagi at huwag mag-isip ng kung ano-ano. Ay baka ma-depress ka kung magparaisip ka man ng kung ano-ano. Huwag makipagsabayan sa iba. Minsan nakikipag-compete po ang ibang tao. Pag ang kataid nagbakal ng refrigerator, gusto man kang kataid na harong, bumakal man ng refrigerator. Pag parakuliton man si Mr. kan sa iyang misis, siya pa di nga ngayon nagbakal ng refrigerator na bago sa katelevision, kita nga magbakal man. Never, dahil mo pa lang dapat ikumpara. Or dahil ka makipagsabayan sa iba. Saka dapat umiwas ka sa mga negatibong tao. Iyata kung ang kaulay mo, puro na sana negatibo ang iniistorya sa imo, pati ikagaro na mahimatay. Sa kahaditan, yung baga. Totoo yan. And dapat magtagaiwas sa mga negatibong tao. Huwag magpa-apekto sa sinasabi ng iba. Yan. Minsan, iguaman mga chismosa, mga marites, may mga maryong chismoso. Yan. May mga backbiter na inaapos. May mga una mo, tunay na kaamiga, ito palang pagtalikod mo, sasaksak ko ng likod mo, ning pakaraot. Ayan. May mga taong maurag para pakiaram, pakaraot, inggit. Yan. Nakikialam sa buhay ng iba. Mga arog po kayo na bagay. Iwasan nindo yung mga taong yan. Tayo yan ang matraidor sa indo. Saka dapat-dapalan, irani mo ang sa imong buhay sa kagurang na. O, dapat kada Domingo pa lang, magtataga-simba ang tao. Ano po? Pero dahil ka maglaog sa simbahan na una mo, malaog ka sa partihan, Taminsan ang iba dyan. Magkakasala ka. Tayo dyan mga sulot na una mo, hiling-hiling na, tala-tala na. Ay, Diyos ko tayo. Imbis kitang masa sa Diyos niya ako kani. Magkakasala kita sa kagurang na. Saka dapat pala, charity begins at home. Unahin mo
lagi ang pamilya mo. Ano man na bagay, perming priority ang pamilya po. Saka bago sa iba, kay raking unan sa imong pamilya. Garo-araw yan kaya. Saka sabi ka ba, parang ay maging masaya ka, kumain ka ng mga masasarap na pagkain. Pero dapat habang hubin ka pa po. Taminsan po kaya, kung so arin pensyonado na kita, kung so arin marena ang income ta, kadakol na pong bawal man nakakanon. Yaon na atake kan gout o arthritis, o bawal na sa emon mga karne, laman loob, mga gulay na may mga pisog, o di ba? Paano ka pa makakaning masisira? Kung kadakol ka na pong kamatian sa buhay, kahilangan, no? Pero habang buhay ka pa gayod, kumain ka na ng kumain ng masasarap na pagkain. Sabi man ka ba, Joey, totoo man nga yan na, sabi ka ba, para mapakusog, asin rahay, asin magdanay ang relasyon kan mag-aragom o magkarelasyon, dapat da siging ka kaning tahong, ay katarantaduhan man gawin niya ako. Kung nga nga niya ako, nahilo-hilo kan tahong. Tayan pala niya ako, gabi man ang kolesterol. Saka dapat huwag puro trabaho. Pahinga ka rin. Ikaw po kayo mga tao na workaholic eh. Maski yaon sa loob ka na rong, yaon sa trabaho, opisina man niya. Gusto, sige saan ang trabaho. Ikaw man mga huwan taman. Ayan man ang mayong asinsuan, ang mga huwan taman. Nagalat sa naning ugay ugrasya nin maladyo. Saka ang pinakang saro sa importanteng sampulong kasuguan para maging maugmaan tao o pamilya, mahalin mo lalo ang asawa mo. Yan, mag-agom, dapat nagkakaminrootan. Habang nagugurang, naghahamis ang pag-iribanan sa kapag kaminrootan. Yan ang importante. Igwa po kaya man na reverse. Habang nagugurang na ngayaan mag-agom, nagtatabang na ang iribanan. Pero mas bilib ako sa mga mag-aragom. Nadawa, puruti na ang buhok. Aaboton na kanina po na golden wedding anniversary. Uy, palayugan ko daw ng advance happy golden wedding anniversary sa kuyang Tiyoon. Ang tugang ni Mama, ano? Si retired prosecutor Manuel Habana Sr. Sakaan sa iyang mabuot magayong gayo na misi, si Auntie Edna Margati Habana. Diyan nahiling ko ang tunay na pagkaminrootan ninda. Ano? Oy, advance happy wedding anniversary po. Golden pala, golden anniversary. Dapat pala ni Kasal Giraray. Iyo baga, may nahiling na kaya na ito nga ning si Papa Udoy saka si Mama Abi balang kinasal Giraray ito. Nakaabot sinda sa inapod na golden wedding anniversary. Ay kinasal Giraray, may mga abay man saka may flower girl, may ring bearer o kung ano pa. O pigkasal Giraray simbahan nagugmana. Maski ang pamilya maugma. Mga bisita o nakaabot o kaya maugma. Sa mag-aragong pag nakaabot ka sa silver wedding anniversary, dangan ining golden wedding anniversary ay nagray na. O sa mga may kapistahan po, happy fiesta po sa Endo ha. O sa ibang mga barangay po, lalo na sa Naga City, may mga naglilibot. Nag-aaranunsyo kung siyang gusto magpakarasal. May mga bulan na araw kan na October eh. May mga libreng kasal. Ang barangay kapitan,
may mga sponsor man na libreng kasalan, mga LGU. Si mga dae pa po karasal, o dapat arogon man yung kanibang mga LGU, mga mayor, o magpaanunsyo man sa mga lambang barangay, sa tabang kan mga punong barangay, barangay kagawad, barangay workers, na itong mga dae pa karasal na nagsasararo, ay magparakasal na tayo kung inaapo na mass wedding. O, libre. Pati handa. Pero ako, para sa kuya, ang nahilingan kong matibay magkaigwanin na programa para sa mass wedding. Ini pong grupo kan Villafuerte. Ano po, Diyan sa nabuha, na witness ko kan magkaigwang programang mass wedding, ini pong LGU na buha sa paagi ni Mayor Per Simbulan. Asin man ni dating Governor Mix Villafuerte na ngunyan, ilihido na pong bagutang congressman sa Rinconada. Asin sa tabang man ni Governor-elect Luigi Villafuerte, kan probinsya po ng Camarines Sur. Urugmaon daw ito pakarasal sa mass wedding. Ito magaragom, aram po nino. Oy, dakol regalong naresibi, sa totoo lang. Ako testigo kong buhay Amakon mong si Mayor Per nananaoning sobre sa bagong ikasal. Si Kong Mix nanaong sobre. Si Gob Luigi nanaong sobre. Agko pa kitig sararo na sakong bagas. Kaya makonsilo ta. Dawa may edad na hubin pa. Pagpuli, pagkatapos kang karasalan. Kaya ba, so mga mister, kanya-kanyang baktot nin sa sarong sakong bagas. Aros mapano pa ang bulsa ng kwarta. O kaya yan ang magayang pong programa. Ipadako siyang kang gabos ng mga local government unit. Adig di po sa loob kang probinsya po ng Camarines Sur. O ito man mga misis, mga mister. Dahil na magparadruwa-duwa. Kung magkaigwa ka mong araw ka niyong pagkakataon. Dapat magpakarasal na po kamo. Lalong-lalo na kung kamo may mga aki na. Para maging legitimate child. Aram po nindo sa mag-aragom or partner na, live-in partner na inapod. Kung sige po ang dakol kan sa indong aki, dangan dahil man sana ka mo nagpapakarasal pa, ay kawawa kan sa indong mga aki. Kumbaga sa magiging illegitimate child, dapat maging legitimate po. Maasikaso tulos nindo ang sa indang birth certificate, ang rehistro kan sa indang pangaran, real name, so first name, so middle name, saka so last name. Importante po ang record kan sarong tao. Lalo na igwa kitang Philippine Statistics Authority o PSA. Igwa kitang Local Registrar's Office. Tama ba yung local registration ba yan? Or Local Registrar's Office. Na nagkakapot kan mga ngarang kan mga namumundag sa sendo pong mga lugar. Pero ang pinaka-authenticated birth certificate ang hali po sa Philippine Statistics Authority. Kaya dapat ang mga magurang dahil maging pabaya. Ta importante pag ang mga aki maglaog na sa klase, sa eskwelahan. Number 1 po yan. Na dapat na maasikaso kan mga magurang. Kaya dapat ang mga magurang mapag-asikaso, ha? Takon pabaya po, kawawaan mga akin nindo. Ano man ngayon nitan apelyido ko ngaya, apelyido kan mama ko. Dahil gayod da ikaya kasal po ang magurang ninda. O, minsan paano na kung ikakasal na? O, pag-abot kang panahon na ang aki nindo ikakasal na, ay baka magka-problema po sa mga dokumento o papeles. Ay may mga publication pa yan. Grabe ang gasto sa change of middle name or last name. May pang publication pa kayo dyan na kinakaipuan ay proseso. Ay grabe ba ang bayad? Saka dahil mo tulos madali-dali. O kaya dapat asikasuhon po. Good morning sa Bicol Region, sa probinsya po ng Camarines Sur. Oy, bawal magkasakit ha. Tandaan ta po. Taano ta bawal magkasakit?
Pagka mahal-mahal kan bayad po sa mga doktor sa ngunyan, consultation pa lang mahal na. Ay lalo na kung makonfine ka mo sa pribadong ospital, ay talagang malanit sa bulsa. Baka may garantiya nindo ang titulo kan sa endong daga, makaluwas lang kamo sa ospital at sa endong pasyente. Bawal na bawal po magkasakit. Okay mga togang, minsan nagkakaproblema man sa mga bulos kan trapiko. Kaya dapat maging disiplinado po kitang mga tsuper sa tinampo, ha? Sayaon dyan ang mga traffic enforcers, yaon pa po dyan ang mga PNP enforcers. Kaya good morning sa mga miyembros mas sisipag na mga miyembros kan Philippine National Police na ngorog na sa Traffic Division. Tasinda, baralad sinda. Ano man katong pulis na yaon sa lawag ng opisina dahil man nagkakabaralad. Pero yung mga yaon sa traffic section, iyan ang rugado. Nauuranan, nababalad. Kansaldang, arog kan panahon tangon yan, abnormal. Minsan mainit, minsan biglang nabulos ang uran. Saka po, ini pong minsan may ginagamit na traffic operators sa permit. Minsan man, ginagamitan ng City Traffic Ordinance. Kung ika nakabayular sa Traffic Ordinance. Kayo po baga. Igwa kaya man minsan mga kusong na mga driver. May nahihiling man po kamo dyan sa lugar kung saan kamo nagduman na no parking. Kung saan itong nakalag na no parking, yan man dyan na pararada or na parking ng mga bihikulong ini. Kaya dapat lalaga sa endo, titikitan man, ilang itong nababasa kayo, dakulao, no parking, dyan ka mo maparada kan sa sasakyan endo. Pag natikitan po, sige, ang ngorob-ngorob. Ay kawawa naman po, minsan minumuda pa ang pulis. Ay kawawa naman po si sir na pulis. Nagusunod sa naman po yan sa batas. Pero kung talagang sumusunod sa batas trapiko, ay siyempre po, wala kayong problema, di ba? Pero dapat may kumbaga sa dahil man basta-basta tikitan gayon talaga. Dangogon man kan PNP, traffic enforcer, kung ano ang rason, kung taano bigla ngayang na-violate, nagbalgar sa inaapod na batas trapiko. Pati ba emergency man po si Kalakawan. Kaya pwede man gayod pasensya. Tayan, makusugon daw ngayon yung tambutso kan motor kaya niyo. Nagkulog na sa talinga. Gilid. Siyempre nga. Ano ka kan ano na yung tambutso ngayon kan motor mo ta, nagribok na. Lisensya. Titikitan ka na ngaran mo, kung ano na, license number, pizza. Ang violation mo, noisy muffler. Magdumang ka na sa city treasurer, inimplementar sa iyo itong inapo na City Traffic Ordinance. Ay, ang multa ka isang katus gayod. Kung dahil ko napapasala, or ba 200 pesos. Minsan po kaya, may mga motorista man na day aram anlay sa trapiko. May mga tsuper na mayong pagkaaram talaga mga ba ng driver's license, pero nagpapadalaga na. Nagpapakutod na ka, nagribok ng motorsiklo, ay lalo na po kung banggi. 10 oras ng banggi, may mga namamati kitang pag-una ako, helicopter na niya ako niyong nagdararagubrob na motor na Pero minsan nangangalas ako sa mga PNP traffic enforcer ta. Kung taano tayo gwapa man po giraray na nakakapagmotor na abang riribok ang tambutso. Pag una ko dapat tikitan nini. Labo-labohon tikitan tangarig maano siya.
mapirita na palaganan ng mapler an sa iyang motorsiklo. O kung daay man, embargo ho na kung nakatulong opensiba na ang LTO tawanan ng kopya na ining driver na ni may kaso sa pagbayular kan batas trapiko. Tangarig dyan magbalik-balik sa korte. Maraya pa sinda. Kasi dapat isipon tamang po na piperwisyo ta. May mga gurang naghihilang, mga misis na nagpapadudok kan sendang mga aki, nakukubanan. Dahil kan abang riribok na tambutso kan na motorsiklo. Aba dapat mananggad pag pirang bisis ng napatanidan, sige pa nanggad paulit-ulit para gubrob kan motorsiklo na una mo sindana ang hadi kan tinampo ay dapat idagos na yan sa korte. Magbalik-balik sindi yan sa korte lugod. Tamas mahal ang bayaran 1,000 na gayon. Kaya minsan ang tao dahil tamahali talaga na may ignorante pa manggiraray sa batas. But ignorance of the law excuses no one. Dahil ka manggiraray po makakaligtas. Dawa, gura, no mo ka-ignorante sa batas. Sabi nga ni Kian, ignorance of the law excuses no one. Tago pong kaning pinalidan. Because they do not know. But ignorance of the law excuses no one. Ignorancia. Legijes niminem excusat. Duralex sed lex. The law may be hard, but it is the law. The law is hard and harsh, but it is the law. Kaya magbarago po itong mga motorista dyan. Dahil motorsiklo, una mo helicopter na nakakabuisit. Buisit talaga. Lalo na kung nakukubanan ka, arog sa tuya pong mga taong nag-iidad-idad na. Ay aba, lalo na itong mga senior citizen. Pagka mo nakukubanan po, nakakaturog pa ka mo? Ning gusto? Dahil na po baga, ang taong nakukubanan, sa ragubrob kan motorsiklo po, sa 10 oras na, lalo na kung napon po mo palang ang siram kan turog mo, nakubanan ka, hinda, Diyos ko. Dahil ka natulos makakaturog kaya nakakabuisit man po. Ining ibang motorsiklong nagkapagaro na ragubrob ng helicopter or dakulang generator ang tanog kan mga tambutso. Kaya dapat pag natitikitan sinda, i-advise na lugod kan PNP Traffic Division sa arinma na lugar na na po, palagana ng mapler or paribayan ka itong tambutso na masilinsiyo man lamang sa endang motor. Minsan po kaya, ang mga, lalo na itong mga sports motor, sports motorcycle, ang nakasangkay dyan na driver, kung ang daradaran nindang pigda-drive na motorsiklo, ang ragubrob sobra, garuan mati ninda, kapiling. Sabi ka ba, sobra kapiling. Nauna mula kasikat. Ang bihira niya kung nagraya ng badulan. Kung di dahil kita kayang tamanda-taman, never kang mangulog kan kapwa mo. Nasa 10 kasuguan niyang kan sa tuya pong kagurang na. Kaya po, iyan po ang problema. Sometimes, people ignore the law because they do not know the law. But ignorance of the law excuses no one. Doralex sed lex. The law is hard and harsh, but it is the law. Kaya, as a Filipino citizens, as Filipino citizen po, we must abide the law. I abide by the law. There's no harm to follow the law of the land.
Be a law-abiding citizen at all times. O yan sa naman po ang importante. Ay, good morning pala sa PNP Iriga. Lalong-lalo na sa naghigos na Chief of Police, sa Deputy Chief of Police, sa tagapagtaram na si Ma'am Villa Vergara Sirino. Lieutenant Colonel na kayo din si Ma'am. Ano? Congratulations and thank you so much. Sa mga barangay pulis, good morning man. Sa ibang mga barangay barangay Tagay. Barangay Tanod ba ya? Ay, pangyayari man, nadudulas man kita. Ay, sinda paragal man po, dapat sa enta salaries, bako ng honorarium. Aram po nindo ako, naging barangay lupon man. Namamati ko man talagang masakit man siging trabaho sa barangay. Kan mga barangay workers, araw kan mga barangay pulis. Mga lupon, ay ulay nindo. Pagkababa kan honorarium, Diyos ko niya ako ini. Kada bulang kayo dito, 500 sa naman ang nakukuha ang honorarium. Pero ang trabaho sobra sa 8 oras. Ini pala niya akong mayaon sa barangay, mga tugang. Ang dapat isipong kan sa itong mga mauurag matatalinong mga legislador, mga congressman, mga senado na magpasar ng batas na dapat pala ini daragdagan ang na re-receiving monthly income. Dapat bako ng honorarium, kundi dapat sweldo na. Magin manggayod ang mga barangay kagawad, mga punong barangay na abang ihigo sa trabaho, dapat sweldo naman ang kad. Bako ng mga honorarium. Ani ba nga niyaon sa LGU? Sweldo man ang gadan nare-receive. May mga guru grade pa. Yuran iba dyan, Diyos ko. May pagal, may bakong pagal. Ay, inda tayo, Diyos ko. Oy, maswerte asin mapalad ang mga mister na nakaagom nin mga misis na bakong maluho. Bakong araw ka ni ba na, bili mo ko nito, bili mo ko noon. Igwa pang loan ka dito, loan ka doon. Oy, labot ang bulsa kan mga mister na nakakaagom nin mga misis na maluho. Pero may kasabihan po ang mga gurang. Ang mga misis na hindi maluho ay kayamanan ng mister na hindi matutumbasan. Kaya praise the Lord sa mga misis, mga mister na nakakaagom nin mga bakong maluho. Minsan po kaya pag maluho talaga ang maagom mo, Diyos ko, kunday mo masusunod ang luho kan agom mo, baka ribayan ka. Kaya kawawa naman. Ay, good morning man sa Philippine Army 9th Infantry Battalion. Ay, good morning kay Sargento Bong Ferrer, dating pag-iribata sa RPNDC kaya. Nakisumaro man po sinda, kabali man po sa pag-mantiner kan pasi orden. Kaya mayong pa man ng mga untoward incident. Kaya ang mga PNP, Philippine Army, Philippine Coast Guard, AAP, pinapalayugan mi po ni good morning. Oy, totoo daw ini. Si Jupiter mas magiging harani na sa kinaban sa maabot na September 26, 2022. Segunda yan sa report ka NASA. Totoo yan pa di. Si Jupiter magiging harani na sa kinaban. Sa Earth. Makalipas na po kaya ang 59 years, mas niningning ang Jupiter dahil magiging mas malapit ang distansya nito sa Earth. Mas magiging maliwanag rin sa kalangitan ang planetang Jupiter dahil sa mangyayaring opposition kung saan magiging directly opposite ng Sun ang Jupiter. Pambira, no? Kaya minsan bagay guwamang ka itong mga pigbabantayan ang tao. Ano nga ito pa di? Itong nag-iitom? Anong apot yan?
clips, itong mga araw yan, binabantayan man yan. Tapambira da yan sa kumpirang taon nangyayari. Ay, grabe daw po sagot sa ngunyan. Ang pasalamat kan mga saradit na mga namamanwaan, maging kan na mga, small enterprises, mga saradit na negosyante sa banwaan ka na buha. Ama ako nindong sa sobrang kapadagatan sa Indo. Kan sa toya pong bagong gobernador, Luigi Villaferte, bagong congressman sa Rinconada, Mix Villaferte, asin man po ni Mayor Persim Bulan. Uy, sabi ka ni ba, mas padangat daw talaga ngayon kan Villaferte ang nabuha. Pero interview ko po si Karondang Dunhugo, ang tagapagtaram kan district office ni Congressman Mix Villaferte. Ta siya po ay consultant at the same time ay siya ang public information officer. Ay in-interview ko kasod ay niya ako parang doon. May mga barbarita na naghihinanakit ang ibang munisipyo. Sa sobrang kapadangatan dakan mga Villaferte sa nabuha, diyan na ginibong magpatindog nin district office si Congressman Mix Villaferte. Aba, bako man po ngayon ang gustong sabihin porque nakaguno kan pinakadakol na boto sa Rinconada sa nabuha si Kong Mix saka si Gobluigi gayon. Ta sa eri nga ni si Gobluigi kadakol-dakol bagang botong nako amanig di. Pero ba kung sa eri ga ilinaag ang district office ta ang rason may Kaperti headquarters na nga kita sa eri ga. Pero paano man itong ibang bawan? Ang pinakarason kayo parang center of commercial. Pwede ang nabuha garo center ng komersyo na kaya sa Rinconada. So haling balatan pag nagluwas, nabuha. Si Aling Bato, pag nagluwas, nabuha. Si Aling Bula, pag nagluwas pa Ligaspi, maaging nabuha. Si Aling Buwi, mapaligaspi, maaging nabuha. Si Aling Iriga, mapaligaspi, maaging nabuha. O kaya sa nabuha palampig tamas istatihikong lugar. O madali na pati ang blessing, sabi ni Pading doon. Aram po nindo kung taano ta sobrana naman ang pasalamat kan mga taga nabuha. Kaya makamakon mong sa tabang kan Department of Social Welfare and Development, DSWD, kaibanan po ang gobyerno probinsyal nin Camarines Sur sa pahinginot ni Gobernador Luigi Villaferte. Aba, idinistribuer po ang assistance or financial assistance sa mga beneficiaryo kan Sustainable Livelihood Program o rin nga po na SLP. Programa man po ini kan Gobyerno Nasyonal na ipinaagi sa DSWD na inguhaman kan probinsya ni Governor Luigi na maidaradig di po sa parte kan Rinconada. Uy, dyan sa nabuha. Amakon nindo. Malagpas sa 1,000 na mga beneficiaryo ang natawanan po ning Kuntig Pereira ha. Ang mga nataan na ini, tirong nagkukupa-kupa sa kaugmahan, araw sa Radocana, ang mga opisyal kang gobyerno. Ay aram po nindo nagkakantidad 8,045 pesos na nagtataging-ting. Lambang saro, suba-subahon nindong tabang na ayuda niyo, ha? Ako nga ni, gusto ko naman ko na paling magpila, isabay ko naman daw niya ako ni yung sadiri ko magpila, digdi. Ta ito nga niya ako mga barangay official, nagpipila naman. Man niya ako kamo, kabali man kamo digdi sa Marisibi. Kung matawan nga ya. Kung di pagalayali mga barangay official na natatada. Ininot po si ito talagang mayong-mayo man. Saka naapektaran ng mga negosyante ka nakaaging o kan inatubang tang COVID-19 pandemic. May mga nagkarulogi pong negosyante talaga. Saka grabe po ang nagtitiriyo sagod sa ngunya. Pero maray na po ini yung ayudang 8,045 pesos na ini. Ta magagamit sa pagbangon nindo giraray sa endong negosyo. Dahil po nang kanindo isugal. Tatibaad na naman, magsurugal-sugal na naman kamo dyan. Sa mga kataraid nindo. Baka may matintaran pang kung ano-ano. Dahil na ipuhunan na yan. Dahil man
Dahil man po nindo iubos sa kung ano na sa ng bakalo nindo. Dapat gamiton na sa negosyo manggirara. Kaya dahil po ma-i-deny na gabos na nakareceive puro luwas ang mga ngipon. Igwa daw man na medyo may edad naman, tulong ipon na lang nailing ko na naka-smile. Igwa daw man uusad na sana, pero naka-smile pa. So medyo hobin, medyo core kompleto pa man ang ngisin na naka-smile. Pangit man kayo sa taong ma-smile ka, gugum, ano nga po kayo pa di? Tikop ang mga lips. Pag nag-i-smile, papaluwasan mo lang ang dimple mo, pero pangit man. Kaya pag ang tao, sincere pag nag-i-smile, tungaan mga ngipon. Maputi man yan o maitom. Or medyo color mama mo. Oy, sa mga paramama, sa Rinconada, good morning. Sa nagamay ako nailing paramama pa di. Maray palig din niya ako sa Rinconada. Dakol paramama. Oy, Manager Melvin Barayoga, sir. Si Ponong Barangay Melvin Barayoga, maray ini magmama. Mama ngaya kita, Jo. Abo na niya ako. Nagtry ako magmama niya ako, boss. Ay, ang problema niya ako, nahilo ako. Garon na niya ako magadaan. Abo na niya ako nung ka magnamit ng makmon. Sa may gadaan na niya ako ang mati ko. O, kaya po, pasalamat po kinda Governor Luigi Villaferte, Congressman Mix Villaferte, kan mga taga-Naboa, and ki Mayor Fer Simbulan. Sobra sa 1,000 pesos pong gayo. Ay, sobra sa 1,000 beneficiaryong gayo po naka-receive ng tig 8,045 pesos sa Lambang Saro. Dako lang tabang po sa pandagdag sa endo pong mga negosyo, mga sari-sari store, mga small pod, anong apod gani, karinderya. Kaya padagos pong matuktok sa mga pintuan kan mga national, manlain-lain na mga national agency. Sinda Governor Luigi and Congressman Mix para po madara po ang mga tabang na indigdi sa Satuya. Maski sa Department of Labor and Employment, ining tupad program sa Ropa ni Samaray. Ining AX, Assistance to Individual in Crisis Situation. Dakulang bagay pa po yan sa mga tios na arugta, no, ha? Bueno, mga tugang, aratsan, mabuelta kami ni Paring Cha, iraralaog bilang pungunaan mga hanap buhay. Pagkatapos, hanap buhay, balik po kita sa Satuya pong programa. Oy, good morning kay Herman ng Monica Periki Palan of Limasol, Cyprus, and kay Ma'am Imelda Tumon of Manila. Ano niya ni, best friend niya man ini. Saka sa mga best friend niya digdi, si Ma'am Bina Obra, binabati taman from Hermanang Monica ang pagbati. Si Tagabalatan, si Ma'am na Gina Sis. Oho. Eyo, Brasinyas. Saka si Dilimang Mag-agom na barkada niya, best friend niya man digdi. Pinapaabot ang taman po yan ng good morning. Ang pagbati ali sa Sister Angel ko na sobra kabait, sobra kaganda at hindi kuripot. Ayan. Ayan ba, gagawa man maganda pero kuripot. Daog lang yung hermanang super ganda na. Super ano pa, padi. Ano pa di sa Tagalog ang hindi kuripot? Tagalog ka daw. Bukang palad na inaapod yan. Akala ko po, wala kang work Wednesday. Eh, meron na sis na, kinumpleto na. Monday to Saturday na baga, 9:30 to 11, ang programa ni Joey Habanalim. Digdi po sa RPNDCKI. Kaya every Saturday and Wednesday, yaw na ko sa oras na ini. Regards na lang po kay Ma'am Bina Obra family, Nel Padi, thanks po. Uy, salamat po and good morning po da sa endo, ha. Pabati daw po kay Sir,
Adamson Calaveria. Ay, idol ko ni. Si Boss Adam Calaveria. Saro sa sikat na broadcaster, commentator, ha? Sa Naga, sa Legazpi, sa Camarines Sur kan panahon. Bilib ako dito, pare. Pag ito bumanat sa mga walang hiya. Ha? Yung mga tarantado, hindi gumagawa ng tama sa gobyerno, sa pamahalaan. Ay, pag binanatan nito, pare, talagang, walang, hindi tatamaan. Lahat may latay. Good morning, paring Adam Claveria. Isa na sa successful broadcaster na ngayon ay bilyonaryo na po sa United States of America. Dumana siya pa din nagkatrabaho. Kaya mayamano na ini. Oy, padi, pag umuwi ka dito, paring Adam Claveria sa Philippines, wag mo naman kalimutan, pare, yung paa ko. Ang size nito, 12 and a half ata. Di ko daw memorize yan. Size kambitis ko pa dito. Baka magbitbit man agad sapatos ni si paring Adam para sa kuya. Garusadit ang 42 guide sa bitis ko, ha. Ang sapatos na 42 garusadit. Ay, padi, alam mo naman ang size ng katawan ko, ang liit. Tama na siguro ang large dito sa, katawan kong damit. Oy, sabi ni Hermana, congrats po kay Sir Charlie Binaobra and Miss Kyle Ray Yago Ligacion, ang aming mga kasamaan dito. Okay? So, we'll be back after some reminders, mga tugang. Mabalik kami, aratsan sana. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mayroong lugar na ubod ng hiwaga. Ang daming pangyayaring hindi mo akalaing pwede pala. Kotse, pwede dito maging kwarta. Yung kwarta, pwedeng mapadala saan man. At pwedeng abot kamay ang mga nagsisikinang na alahas. Wow! Saan yan? Lods, dyan lang sa kabilang kanto. Dahil ang M. Nuwelier may 3,000 branches nationwide na pwedeng magbigay serbisyo sa'yo. Sa M. Nuwelier, lahat pwede. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na kabloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus.
Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield ko. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa mga gustong mag-upgrade nin cellphone o magbakal nin bagong gadget, tuyuhon sana ang pinakabagong tindahan nin mga cellphone accessories digdi sa Rinconada. Dumanan ang Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories, mababakal ang mga latest cellphone accessories, cellphone housing and case, battery chargers, screen protectors, earphones, headset, Bluetooth speakers, ring lights, flash drive, selfie stick, asin iba pa. Sindaman nagre-repair ng mga laptops, computers, tablets, asin cellphones. Pwede man sa inda magpa-upgrade asin magpa-reformat kan mga operating systems kan sa indong mga gadgets. Kaya day na magduwa-duwa pa, day na magduman sa iba. Digdi ka na sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories na makukuha sa Chima Building, Alfilor Street, San Roque, Iriga City. Sa mga taga-Baaw, igwaman si Danin Branch sa Baaw Public Market. Sa mga taga-Nabua, igwaman si Danin Duwang Branch. Ang saro makukuha sa National Highway, San Isidro, Nabua, Camarines Sur, asin sa Nabua Public Market. Igwapaman sinda nin branch sa Manila City Plaza, 3rd floor, Stall 7, Quiapo, Manila. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Owned and managed by Camille Lin sa Bularse, Gotoman. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos, hindi na ako malabo ng mata ko. Lagi na wutiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko yung iBerry, try ko. Ilang bulan, medyo may ano ng mata ko. Kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata, try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan
Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kutlita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Magdyan na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saon, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Mayroong lugar na ubod ng hiwaga. Ang daming pangyayaring hindi mo akalaing pwede pala. Kotse, pwede dito maging kwarta. Yung kwarta, pwedeng mapadala saan man. At pwedeng abot kamay ang mga nagsisikinang na alahas. Wow! Saan yan? Lods, dyan lang sa kabilang kanto. Dahil ang M. Luwilier may 3,000 branches nationwide na pwedeng magbigay serbisyo sa'yo. Sa M. Luwilier, lahat pwede. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Para sa bado na kabloom sa hamot, pruwara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS.
ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bueno mga tugang, balik kita sa programa. Palayogang ko maning good morning sa to mga late tuners, sa mga transistor radio, sa mga merkado publiko, sa mga driver, sa mga barangay na nakantaba ay nakatune in sa RPN DCKI. Good morning! Sana nasa maray po kamong kamugtakan. Sa pamilya po, kansa mo yung dating pag-iriba, Production Manager Mark Rodriguez. Binabati ko po sa iyang mga tugang na naka-watching man ngunyan sa satoy pong programa. Ano po, Yaon dyan naka-tuning in si Mr. George Rodriguez and si Ma'am Rosalie Paz Curativo kan Bao Camarinisu. Good morning, siringman sa pamilya ni Paring Mark. Good morning. Thank you so much. Good morning man kay Sir Jorel Kayaw kan City Hall. And kay City Administrator Nonoy Uwaperina. And good morning man sa Acting City Treasurer Dina Hipto. Good morning. And kay Ma'am Juliet Blasco kan City Treasurer sa Office Iriga City. Nag-monitor man po permi sa tuyang mga programa. Diyan sa DPW sa Rinconada, good morning. Permi man nakatune in si Engineer Risa Hermoso. Bago na pala dyan ang ADI, Assistant District Engineer. Dahil si dating Assistant District Engineer, binalik sa Construction Division. And bareta ko, may bago pang DE. Pero mariribaya na si DE Katimbang o naribaya na? Para mas maging epektibo po ang mga proyektong i-implementar sa Rinconada, sa mga DE-ADI po talaga kaya, bako man permanenteng habang panahon nakatukaw ang mga DE sa kaadi. May mga bagay, may panahon na nagkakaigwang pagresyapo. Depende po yan kung igwang pagbabago. Pero digdi sa Rinconada, DPWH may pagbabago sa mga mapugol ni posisyon sa pagkadi and Assistant District Engineer. May may rigor dun man na nangyayari po, siyempre. Lalo na kung may bagong nailir na mga representante sa Sendang District. Good morning man dyan sa partikan Bato Camarines Sur kay Vice Mayor Vic Ramos. Pero sibot-sibot si Vice ngo niya na, dahil tama interview. Magin si Councilor Pongpong Ramos. Dahil tama interview ta mga sibot sunod-sunod ang mga aktibidades na ginigiribo. Diyan po kay sa Bato, saro sa kini-question kan sanggunian na bayan, kan Committee on Games and Amusement. Ang chairman kan committee ini,
si Councilor Pongpong Ramos. Ang mapadapit man sa operasyon kan small town lottery. Sa naga kaya po, abong habo. Ano daw ni si Mayor Nelson Ligacion tapag mga sugal na pwedeng kadilinsyan, legal man. na pwedeng mag-income ang lokal na gobyerno, ay habo siya, basta sugal, habo niya. Ay garo dyan po sa bato, pigi-question man po ang operasyon kang STL. Kung ini legal ang operasyon, kung kaya po pang mag-secure ng business permit or mayor's permit sa lokal na gobyerno kan bato, or kung pira po ang share from gross income, kung pira ang monthly income, or itataong share ninda sa local government units. Kung ang pag-intriga ka ni, pag-remit sa opisina ka na Municipal Treasurer's Office, at kung nag-i-issue ng resibo ang treasurer. Iyan po ang mga query or pwedeng i-question kan chairman, kan Committee on Games and Amusement, kan Bato Camarines Sur na si Consial Pongpong Ramos sa operator, sa local franchiser, kan STL sa Banwaan po, kan Bato Camarines Sur. Taaram po nindo kan panahon ni President Rodrigo Roa Duterte ay pinapundo ang operasyon kang STL. Tadapat po da kaya sosog sa naging pahayag kan Philippine Charity Sweepstakes Office, at least 3 months advance kasbans ang dapat itao kan mga tutugutan na mga franchise holder or owner kan arinman na operation kan STL sa manlain-lain na probinsya sa Pilipinas. Kung ini po mako-comply requirements na medyo magabat kan PCSO, dagos-dagos ang operation. So nangyari, garo na-comply, na-provide ang 3 months cash bonds para sa PCSO kan mga natugutan na mga franchise holder. Kaya nagkaigwa po ni mga manlaylain naman na operasyon kang STL sa manlaylain na probinsya kan Pilipinas. Alagad po, para makinabang man po ang gobyerno, may share talaga po hali sa operation ninda sa mga pro-probinsya o Banwaan ang LGU nakatanggap man kayan. Dahil talang sure, kung apera sa local government units, kung pirang percentage ang natatanggap ninda, kung ang Philippine National Police na mga estasyon ng pulisya or PNP, nakaka-receive man ng kumpirang porsyento. Bakong araw kang panahon ang sugal, illegal, na wetting, magin ang ibang media nakaka-receive nin payula. Pero ngunyan, sa operasyon po kan small town lottery, ay ang media mayong nare-receive ngunyan. Alagad ang mga local government units, PNP, ang barita ko may natatanggap. Ta siyempre ang PNP po, minamantinir po kan pas i-orden. Ang LGU man, como nagtatao mang guide ng business permit or mayor's permit, posibleng igwaman pong share. Sa kahali sa enda ang kwarta na koleksyon, dangan dinadara kung sa ina probinsya or lugar or Manila, di minaluas po ang pirakta sa Bicol, paluwa sa Bicol Region, taduman iririmit sa Metro Manila ang koleksyon. Pwedeng araw kayan, kaya pwedeng may porsyento man. Kumo ini po legal, asin tinutugutan kan presidente, kan Pilipinas, magkakanigo daw, hanapot dyan. Kung ini nationwide, asin aprobado kan Malacanang, hanapot, magkakanigo pa daw, na mag-issue ng mayor's permit or ang local franchise kan STL, kinakaipuan pa daw mag-secure ng mayor's permit or business permit o daina.
kung ini nationwide, and kung ang pinaka-principal or under the umbrella ang operation kani kan Philippine Charity Sweepstakes Office. Ang hiling ko dawa dahil na gayud eh. Kaya may mga nagkukumahog na mga sanggunian bayan members para kwestiyonon ang operasyon kang STL. Tagaro, minsan may pagduda na pwedeng magkawat sa isip kaniba na baka ngayon nakikinabang ang alkalde. Pero no, dyan po nga ni sa Banwaan Kanabuha, sa Roman ini sa pagkikwestiyon kan sanggunian bayan. Magin ang alkalde po daing pakinabang kay ni. Dahil po kung igwaman, porsyentong itinatao sa LGU, dapat magdagos yan sa kaban kan gobyerno. Kaya dapat gayod, magkakanigo sa naman na mag-issue nin official receipt an si Isayman na treasurer na dapat iyo ang intrigahan kung PCSO ang may obligasyon na mag-intriga ng porsyento o share sa mga LGU or ang lokal na nagpupugol kan operasyon kaini sa nataan na prangkisa sa mga munisipyo man or syudad sa enterong Kabikulan or maging sa iba pang lugar. Ini po kaya, sabihan ng legal, may mga sugal na illegal, pero the same, ang epekto sa publiko, sa mga Pilipino. Kaya nga nagpasalamat po ang kadaklan na ito pong online sabong, e-sabong na inapod. Pinapundo na po kan bagotang Presidente Bongbong Marcos. Dahil nagkaigwang magabat na isyu kan panahon, kan may operasyon po ang isabong, may mga nagkawarang mga sabongero. Ani ba po nakuha gadana? So nagkaigwa po ning mitsa ning kriminalidad. Kaya para po mamantinir ang pas i-orden sa nasyon, asin day matok doan na maging parasugal ang mga Pilipino. May mga naugma po na mapundo na po ang operasyon kan online sabong. Alagad, dahil igwa po ning kanya-kanyang cockpit arena ang mga banwaan man asin mga syudad sa Pilipinas ay garo na naman po kabuti na nagburutwaan ang mga cockpit arena. Ay apira po kang cockpit arena na legal ang operation, sugal manggirara yan. Dahil pa po nakontento ang ibang mga sabongero nagkakaigwapang tupada operation. Sa tupada operation, kinukonsiderar na illegal na cockfighting activities po ini. Kaya nga ni ang mga maskulado tang PNP nangurog na ang mga marigmat na mata kan CIDG. Sinasakyada po ang mga patupadahan sa enterong Pilipinas. Ay napakamahal po kan multa. Kaya remember mga sabongero, pag nadakop kamo kung madakop kamong yaon sa lugar kan tupada, siguradong mamulta kamo pag nadakop kamo kan mga maskuladong CIDG PNP. Tayan po sakop kan violation kan Presidential Decree 1602 or illegal gambling ang sendo po nga atubangon na kaso. Grabe ang piyansa. Grabe. 30,000 gayod. Diyos ko, saan ka mo makit-kit? Saan ka mo kayo makit-kit? Kaya kung tortupada dahil nakakupara dyan, dyan na lang ka mo sa face-to-face na tinutugutan ng mga bulangan sa sendo pong mga lugar kung diversyon ang sendong tuyo. Pero kung talagang galgal na o sugal na, puro Diyos puro Santo, apektado ang sendong ekonomiya. Pag nalulong ka mo sa sugal, baad ang harong nindo, propiedad nindo, titulo kan daga nindo, maipabakal na nindo. Igwa nga ni kung nakaulay-ulay, na dati mayamanon, kanakanood ngayong magsugal, magsabong, napugrot. Ngunyan tios. Kaya mayo pong maidudulot na karayan ang pagparasugal mga tugang. Pero alagad takaipuan po kang gobyerno ang income hali sa tinutugutan na maging legal na operasyon kan mga sugalan, arog kang kasino. Nakakaintriga po ng dakulang kantidad na nagagamit man kang gobyerno sa mga build program. Kaya po, kung kamo makapasyar sa PITX,
Ano ang PITX nga ni pare? Philippine International ba yun? Integrated Terminal. PITX. Magayunan pa lang dyan na terminal na ini mga tugang. Yan sa may party kan Paranaque ba yun? Napakagayo na po. Pagkalaog ko duman, party na pala niya ko ini. Kan build program kan sa tuyang administrasyon. Lalo na kan nakaaging administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Aba, ang paghuna ko, yaon ako sa airport. Napakagayon po kan PITX, kan terminal. Itong Pasay Peltrangco terminal pa di garo sarado na. Kaya ilinipat na po duman sa may parte kan garo Paranaque ito pa di kundi ko napapasala. And correct me if I'm wrong. Napakagayon na po, kung lalo na, kung fully operational na po ini. May mga establishment po duman, nagaroan mati mo one-stop shop na inaapod. Araw pala niya ako kani kagalingan, ibatang mga opisyal kang gobyerno. Kaya ito pong mga provincial buses, tinugutan naman po na makalaog duman sa PITX. Kaya itong mga Bicolanong na mabiyahe, duman na po ang sakay nindo gayon. Kaya lang pare, medyo malayo-layo. Pero abang gayon po sa laog. Garo kaya on sa airport, sa totoo lang. Napakaganda ka kung terminal. Kaya na mga tugang pangyayari. Sayang. Dapat pala nagduman ako sa Naga, Kung mayo lang kaming inasikaso, Si Antinori nagpadala ng tiga pa 5,000 pesos sa mga pamangkin niya. Ikaw lang ang wala doon, kaya wala kang natanggap. Pangyayari yung nga naman pala. Pwede ko nakipamista pa lang kita sa Naga. O kaya di ako nakadagustuhan sa Naga. Itong antimi sa Amerika pa di, ugmaw na marita na tripon nga kamong mga magturugang, saka magpirinsan dyan, padaranta daw nga kamuntik apa 5,000 pesos. Si present lang nga dyan, ha? Inahanap na ako katong anti kong ninang ko pati sa bunyag. Hain niya si, apod kaya to sa kuya, si Pangyaw. Iyaw po nga sa iri kasaya nga nga siyang inabuto. Kaya pero nga kamo dyan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, o yan na nga ang dolyar, ipadara ko, tika pa 5,000 yung kamo. Equal share. Sayang. Ayun nga ni. Kundi sabi ni Hermanang Monica, dahil ka na nga mag-worry. Sabi ni, sa message ni Hermanang Monica, dahil ka na nga mag-worry ka yan. Pangyayari, hermana. Pero pati nawara ang tema ko pagkabasa ko kayo niyo. Nawara pati ang ito tema ko na. Sa nangihinayang man simple ko na. Nasa Manila pala. Nasa Manila pala si Vice Mayor Itzel Di Maewa. Interviewin ko na about sa result kan ginibong executive legislative agenda kan mga local official kang iriga na ginibo duman sa partikan. Ano nga itong lugar na ito? Tagaytay. Diyan sa Bato, sa Bao, igo dyan, igo dyan Garo pa Consuelo, Tagatagay, may, si former Vice Mayor, Ling Malasarte, Tagatagay. Pero nga si Mayor Jeep Vicenyo, ang ila taga-Tagaytay. Yan, gano'n kaya. Parehas man digdi sa area. Pero maapo kita may ginibo, taaram po nindo. Dawa gastos pa nga ni kan local government. Ano po? Ang gastos sa pagbiyahe kan mga local official sa arinman na lugar sa Pilipinas na magkakaigwaning ila. Bako pong si ilang girlfriend nindo, executive legislative agenda po ang gustong sabihin. Para po sinda makatawan maning buwelo na mag-concentrate focus sa pagtukaw as in pag-meeting. Ano ba talaga ang dapat ang i-priority mga project? Arin daw ang dapat ang inuto na budgetan.
arin ang dapat ang ingwaho na ipasar ng mga ordinansa o resolusyon. Tangarig maging positibo po, marealisar ang mga programang proyektong prioridad ta sa laog ning tulong taon, sa laog ning term na sa tuya po ngayang serbisyo sa ngunyan. Tano, tako na limbawa, digdi sa iriga, kung sa ina hotel, reception hall, or sa city hall gigibuhon, an ilang initi ba, diit-diit, dahil ka mo makukurom ta, may mapuli, may maapod na agom, maguli ka ngayon ta, yaon niya digdi sa arog ka ni, agom, darawon ta nga sa arog ka ni, kadakol, bat-in na inaapod, kaya dapat, kung mayong mga saong-saong, ay diretso po ang meeting kan sa to yung mga local office. Dahil sa pagdidipinsan ko pa de. Tako nga ni sabi ko, kadakol sa naman kitang binyo digdiyo, ano man tapilion tapasara yung lugar. Pero alagad kung ang karahayan man po ang priority sa pagbiyay as in atender kan lambang department heads, local officials, ay mayo po kita may ginibuto sa karahayan man po gayon. Okay, nasa Manila pa lang si Vice Mayor, ta sabi ko, Vice Mayor, Itzel, isinabisi na, interview ta ka daw nga niya ako, ano na pagkaorolayan? No, sa pagbalik niya na lang da. Oh, sige daw, may i-interview da si paring Philip, baoyan ko daw. Ay, matatapos ng oras na pati. Good morning pa lang, Boss Roger Paira. Ano ni, ha? Ano po ang masabi dito? Sa kalip, bakong malinaw ni, bakong malinaw. Turon ta na tawagan si Philip. Oy, good morning kay Boss RP, ha? Roger Pereira kan baaw, naka monitor sa kasi karondang Philip Barasina. Kasubao ko ta na si Mayor Rex Oliva, may interview ta. Good morning man kay Mayor Rex Oliva, no? Makakaulit ako ta na, kundi nakapikit kay ako pa din, nagpaparakol pa lang si Philip. Ngunya nag-message siya. So bago nga si Mayor Rex may interview ta, dahil nga ko nakakalaog, na naka-silent si telepono ko. Tapos ngunya naman, si Boss RP ngaya, naka-tune in ngunyang kami. Gusto mo nga interview ta, kundi makakitang time. So, oras na po para magpaaram naman ako sa programa. Salamat kan sa inyo pagkantabay. Sa luwas si Philip, sa transmitter site, Engineer Joanna De Villa, Tony Saison, si paring Charlie Binaobra, ang sa ko yung partner digdi sa technical, si Rodel Cesar sa information, sa ngaran ni Ma'am Kayla, ligasyon, inipuan sa endong Kabicol Connection, karondang Joey Habanalim. Sa mga Facebook Live viewers me, thank you very much. Sa mga nagantabay sa mga transistor radio, thank you. And mabuhay po kita ka, boss. Mapasatoy, apermi, ang bendisyon kan man la Diyos. And ilikay man kita sa kabos na kailangan asin ano pa man nakatibaadan sa tuyang mga buhay. Salamat, standby sa masunod na